Tikulandire ndithu amalawi nonse amene muli ndithu pamenepo kuonera kanema amene wa GPS ndi programu ya madyedwe awa kukufikani ndithu lero pa 6 July 2026 sitikukamba kunena kuti 1964 yayi koma tikunena kuti 2026 zaka 62 tsopano zadutsapo since ife ndithu titalandira ufulu ozilamulira tokha ngati dziko kuchokera ndithu kwa Angelezi amene timanena the British colonial. Muli ndine Tom Kamanga mtsiku la lero ati madyedwe angozo koma ndimanena nthawi kuti yayi ati samayenda okha yayi amakhalanso ndithu akulandira alendo komanso yayi ngakhalenso nthumwi zawo zimakhala zina limodzi. Ndelero ndi nthumwi yanga makamaka Joseph Mzimbe. Tilandirane tulero pa 6 July. Tilandirane ndithu ndikhulupirira kuti pali zabwino zoti mwina tikambirane muno mu madyedwe. Mwati ndine nthumwi kapena ndine mulendo? Nthumwi. Nthumwi. Usati mulendo? Alendo ndaja makauti amabwera ndikawolomuka kutho. Nthawi zonse timakhala limodzi pano. Nde ine ni nthumwi yati Ndeti lero mwandika nokhala no nthumwi. Mwandikweza kuchoka pa mulendo kubwera pa nthumwi. Asati nimapezeka pezeka. Munakhapo mulendo ine? Nakhapo mulendo. Kumano tilandirane koma. Tilandirane tsiku labwino kwambiri la chuti. Komanso kwabwera kamphepo kodabwitsa kwambiri. Mwina otionena akuona ndikudaba kuti majuzi kusenza kuti kamphepo ndithu kozizira bwino kaja mulilongwe munomo kabwera ndithu mwakabisalira ndine choncho sitimayembekezera kuti kungachitike ngati mene zachitika tsiku la lero kwazizira kwambiri sindikudziwa kuti kumene mukutionerako ndithu kumene nyengo ili bwanji kupano lilongwe ayi wawawasa lero kulibe ndithu ngakhale kuona dzuwa kulibe koma ndithu ndi tikuzira kwangochitika ndithu mita ndithu fumbi mmatiseka kuti kuno kwa fumbi koma lero fumbi khangati yachitako bata yamvera ndithu fumbi lero kulibe fumbi yayi kungozizira basi. Nyengo koma imene imakhala kuvutaso nyengo imene ndizikakamira makamaka anzathu amene amapezeka amakhala ndi vuto lija la asima ya tingowapempha kuti mwina athe kudzisamalira bwino avale zinthu zotentha bwino kuti mwina pasakhale vuto lina lililonse. Chabwino lero ndithu amizimbe monga tikunena kuti ndi tsiku la chuti makamaka chuti yake yasangokhala chuti chabe yayi komano chuti cha 6 July chinthu chomwe timakhala tikusangalala ngati dziko kuti yayi takwanitsa zaka mwakuti tikuzilamulira tokha. Tikudziwa mambuyo muja ndithu tinali pansi pa ulamuliro wa utsamunda. Utsamunda. Osati Angelezi nomva muna Angelezi utsamunda komano komano pano tikulinda kuti ndi dziko Republic of Malawi tinene choncho. Republic of Malawi. So tsiku lale ndi tsiku la mtengo wapatali motani. Tiyambire pamenepo kuchiza kwathu. Chabwino. Tsiku la lero tinene kuti ndi tsiku lofunika kwambiri mwakambapo za mtengo. Tsiku la lero ndi mtengo wapatali kwambiri pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyambirira ndi tsiku limene timakumbukira kuti dziko la Malawi linalandira ufulu kuchokera kwa atsamunda amene ali azungu amene amatilamulira kuchokera ku dziko la Britain. Komanso ndi tsiku lofunika kwambiri kwa Malawi fa chonena kuti tinayima pa ife tokha tinalandira ulamuliro oti tithe kumadzipangira zinthu pa ife tokha. Komanso ndi tsiku labwino fa chonena kuti limatikumbutsanso kuti tikumbukire zimene zakhala zili nkuchitika kuchokera pa tsiku limenelo kuzafika mzaka za 1990 chakuti komanso kuchoka ma 90 chakuti kuzafika tsiku la lero. Tiyambe ndi kuchoka nthawi imene tinalandira ufulu kuchoka kwa azungu tinali ndi mtsogoleri woyamba amene timati Dr. Hastings Kamuzu Banda. Kamuzu Banda tu kumbali yawo ndithu anayesetsa ndithu kukonza zinthu ziwiri zitatu mdziko lino la Malawi. Tikayang'ana mbali ya zitukuko makamaka zomangamanga zambiri zimene zilipo mpaka lero zimenenso zili zolimba kwambiri
zinakonzedwa zinamangidwa mu nthawi ya malemu Dr. Banda. Komanso foundation ya chitukuko linakonzedwa bwino kwambiri kunali malemu Kamuzu Banda. Tikati za maphunziro anthu amene anali maphunziro ndithu apamwamba amphamvu. Amati munthu kuphunzira kulekera standard 3 amatha kulemba bwinobwino. Chingerezi kumayankhula chapamwamba zedi. Akafika standard 8 amene ndiyoti makampani amapita ku sukulu komweko makatenga kuti akalembe ntchito standard 8. Tikabwera kumbali yokhuzana ndi anthu akalima madziwa kuti tikalimene titatero mutikolola. Chifukwa tinadalisika nthawi imene nyengo inali isanasinthe ngati imene zikuchitira masiku ano. Chilengedwe chinali chili bwinobwino. Madziwa ndithu kuti tikati tikudzala Okutobala mvula ibwera ndithu. Kunalibenso kuti kusintha kwa nyengo. Chifukwa choti chilengedwe mitengo zonse zinali zili bwinobwino. Komanso nthawi imene kunalibenso kuti fertilizer. Anthu ankangolima chifukwa choti nangasi umati ukalima papa zaka ziwiri ukaona kuti nthaka ikuguga umakatsekula munda malo ena. Malo anali ochuluka chifukwa choti anthu anali ochepa. Pachingerezi anthu amachita shift cultivation. Komano pano ndikuchuluka kwa anthu sizingatheke ngati uli ndi malo ndi omwewo ndikuti uzingolimabe omwewo ndichifukwa chake kubwera zinthu ngati mafertilizer ndi zina zotere. So chinanso chimene tikuchikumbukira kwambiri mu nthawi imene ya ulamuliro wa Dr. Banda ndikhani kukhudzana ndi ntchito za malonda zinkayenda bwino kwambiri. Kunali makampani amene amalemba anthu ntchito. Zendakuza kuti amatha kupita ku sukulu standard 8 nkukusisa sukulu kuti akakulembe ntchito. Kunali makampani ochuluka kwambiri amene amalemba anthu ntchito. Alesa amati akapita ku sukulu amazati ndikamaliza sukulu ndikayamba ntchito. Ningopereka chitsanzo ena mwa makampani amene analipo amene tinaononga titafika mu 1990 chakuti mu 90s. Kunali makampani mdziko momuno kuti tinali ndi kampani imakonza zigayo timati B&C chabwino imalemba anthu ntchito malinga ndi records anthu pafupi mina 4000 nthawi imene amene amalembera ntchito kumeneko. Ndetu inali nambala yochuluka. Population inali yochepa. Ndi anthu 4000 kuti amalemba anthu ochuluka. Komanso kunali kampani imene imapanga mabasi amaitcha kuti Pew. Inali kumakata mu mzinda wa Blantyre ku Ndilande. Kumene konso kumalembera anthu ntchito opitiraso 4000. So muona kuti kunalinso kampani iyo imene imalimbikitsa kwambiri nkhani za mtengatenga ndi mtokoma. Nkhani za maulendo apanjanji. Amati Malawi Airways. Malawi Airways nayonso ati inkalemba anthu ntchito ochuluka kwambiri. Paliponse pamene panali malo oyimira sitima amati pa station pamakhala nyumba za anthu ogwira ntchito. Chabwino. Komanso kumbali ya mayendedwe ndekuti mayendedwe anali otsika mtengo. Ndeti katundu mutanyamula mwina container yonse ya stima ichi mtengo wake umakhala otani otsika kwambiri. Komanso tikati tibwere kumbali yokhuzana ndi chuma cha dziko lino chuma chake chinkayenda bwino kwambiri chifukwa choti Malawi nthawi imene malemu Banda amanena kuti dziko lathu lino chuma chake chili munthaka. Ankalimbikitsa kwambiri nkhani za ulimi. Kunali ma estate of course alipo mpaka pano okhuza ma estate amene amalima tea. Tikapita ku Tcholo Mulanje alipo ndithu ma estate amene achina Satemwa ndiye na hotel. Amene ajamata akapanga tea uja amatumiza kunja ndithu ndama za kunja zimabwera zambiri mdziko munomo. Komanso ulimi wa foja maboma ngati a Central Region ndiye ena akumpoto pakono ndi ku Eastern Region ndi kumwera maboma ena. Foja ndithu amakhala wa quality. Wanthawi imene kusiyana ndi imene mwina zilili panopa. Ndipo mitengo yake ndithu boma imatengapo gawo kuti alimi azigulira pa mitengo yabwino. So mpeza kuti zonse zakagulitsa kwa makampani akunjacha nawonso amatumiza mayiko akunja. Dziko la Malawi limakhala ndalama zochuluka kwambiri zakunja. Kufika ponena kuti dziko lathu ngati Malawi limapeza kuti ndalama yathu imakhala ndithu mofanana mphamvu ndi ndalama ija timati ya pound ya ku Britain. Aja amene anati ankatilamulira aja tsamunda aja imakhala 1-to-1. Ndekuti dola imakhala pansi pa dola imalenga ku Malawi kwacha. Muri rand ya South Africa inali pansi oti si ife simafikira pa ndalama simawerenga apo swayi. Ndalama yathu ndithu inali 1-to-1 ku dola. 1-to-1 ku pound Great Britain pound. Dola inali pansi pa ndalama yathu yakwacha. So muona kuti mu chigawo choyamba cha nthawi imene tinali pa ufulu mu ulamuliro wa Dr. Banda zinthu zinkayenda bwino kwambiri.
kumbali ya zachuma, kumbali ya zakudya, kumbali ya ntchito, komanso ngakhale kumbali yokhuzana ndi zachilengedwe zinali bwino fo anthu tinali ochepa, tinali sanambe kuononga kudula mitengo ndi kupanga zina zilizonse. Nkhalango imene timayitcha panopa ikutchuka pano ku Nzimba kumpoto amati Chikangawa, mmazoti nkhalango imeneja inachita kudzalidwa amati man-made forest. Yes, Inachita kudzalidwa ndithu munthu ya Kamuzu anali ndi vision amazoti kutsogoloko chilengedwe chimene chizasokonekera, mitengo mwina izatha, koma tikhale ndi nkhalango yapadera kuti ngati boma tiziteteza. Kunadzadwa mitengo yosiyanasiyana kuti ngati boma mitengo imene tiziteteza kuti pa nthawi imene kudzakhale kuti zinthu zasokonekera tizakhale ndi malo onena kuti tikhoza kapeza ma product okhuzana za mitengo, kafuna tipange matabwa, katifuna tipeze mitengo kuti zimapoze zopangira magetsi. Kamuzu ndithu anali masomphenya amene anapanga nkhalango imene ya Chikangawa, mitengo ichita kudzala. So tikapita kutsogoloko tiona kuti Chikangawa panopa ili pati mpeza kuti simene zinalilipo yamba. China so ku mbali ya zabwino zimene anachita zinachitika mu ulamuliro wa Dr. Banda ndi nkhani ya chitetezo. Kunali chitetezo kwambiri mdziko muno. Izi zakubayiba zosokhalamo osakhala bwino kunalibe ndi kunali chitetezo chakwanira bwino. Chifukwa chonena kuti anayika ndithu njira zingapo zimene amaonesa kuti zizipangana support. Polisi inalipo. Chifukwa kamati apolisi chamati ma police officers iwo amakhala mu office itu nthawi imeneyo. okay, Chifukwa ana amachati ma officers. yeah, Amakhala mu office, police officer pano pano pandezi amene mu operation ndeti dzina limene akusinthidwa fa nthawi ya Kamuzu akati police officer amakhala mu office wa polisi. chabwino. Nde iwo aja anali ndi anthu amene amathandiza nawo kugwira ntchito ya chitetezo. Maboma la MCP ya nthawi imeneyo inayika pa local level panali anyamata, of course anali achipani amati youth. Youth amagwira ntchito zambiri osati zachipani zokha, even zachitetezo chamdera lawo amagwira ndithu youth, like community police imene tikuyenera pano imagwira ntchito ndi youth nthawi imeneyo. Nde tikakhala kuti mmudzi mwina mbuli wina kosokoneza amene amathana naye ndi youth. And youth aja amaoneka kuti anali ndi intelligence yokwanira bwino chifukwa amakhala momwemo ndi amadzoti amene akusokoneza dera lathu ndi wakuti. Ndeti inali ntchito yayo aja kumugwira munthu uja ndikupita naye kwa area chairman. Nthawi imene amaweruza milandu anali area chairman osati mafumu anali pansi pa area chairman. anali mtondo ndi area chairman. Nkhani yafika kwa area chairman. Ndi amaweruza ndiwo aja. Amfumu ndito amfumu anokhala ngati ongosunga chikhalidwe. Muli pakhani imweyo yokhuzana za chitetezo kunena kuti panali ndithu kugawidwa bwinobwino kwa laws. Nde mukukamba kunena kuti nthawi imeneyo amene wa youth amene amayenda kuonetsetsa kuti mu community mukhale chitetezo, mukhale bata, mukhale ndithu chitetezo chokhwima chokwanira. Ingakhale kupita malo ena amene akuti pakuti pakukhakata kusokoneza ndi wakuti kupita pamene kukagwirapo ntchito bwinobwinonso. Komano mwina pano tsopano chiwerengero mmene chakulamu tsopano kumbali ngati imeneyo tili pati. Ndimaona ngati kuti mwina tibwerebe tikamabwera gawo lina lokhuzana ndi zamatipati. Mwina mundilole mwina ningomaliza mfumu pamene panena kuti timanena za awawa youth anali ngati pa ground community policing inali manager. Chabwino. So kumbali ya chiweruzo pakakhala mlandu anali area chairman. Amfumu amene timakhala nawo mafumu ena makhala madera nthawi imeneyo ntchito inali yoti basi ali ngati custodian wa chikhalidwe basi. Samatenga poka even ngakhale mfumu ikakhala kuti yachita zosakhala bwino imamangidwa ndi youth kupita kwa area chairman kuti akayiweruze. Kusiyana ndi mmene zinthu zilili panopa. So gawo lina limenenso gulu lina limenenso limathandiza kwambiri mbali ya chitetezo anali anyamata Young Pioneer. Pajata nauti musaiwale kuti apolisi ajata andako office. Youth anali yena sanala ndi osiyana. Young Pioneer mona ngati ndi youth. Youth anali wing ya chipani. Chipani makhala komiti ya abambo, komiti ya amayi ndi komiti ya anyamata. So komiti ya anyamata ije ndi inali ya youth. Panopa mukapita muzipani makhala ndithu komiti ya chinyamata. Youth director echani. So that wing munthawi imene yoyo imagwira ntchito ndithu kwambiri yothandizira kuti ukhale bata ni mtendere ma communities. Okay. Kuchipani koso anali ni ntchito yena magwira koma ntchito yayikulu kwa iwo aja inali yonena kuti ngati anyamata kuti ali ndi dzithu akatumikire ndithu kuonesa kuti zinthu zikuyenda bwino madera mwawo. So gawo ina iyi ndikunena la Malawi Young Pioneer. Malawi Young Pioneer inalinso wing ina yapadera
ya chipani cha Malawi Congress Party koma sinali yogwirizana ndi youth finally mu structure ya chipani pa branch, pa area, pa district mpaka pa region mpaka pa national level. So iyi Young Pioneer inali ngati wing ine yapadera ya chipani imene kwambiri ntchito zake zinali ngati sindulakwisa ziwiri. Ntchito yoyamba inali kupereka luso losiyanasiyana kwa achinyamata kuti anyamata zikhala zidalira kwa amene anasiya skulu panjira kapena sanapita ku skulu amapita ku Pioneer kuti akaphunzire maluso osiyanasiyana. Lero tikuti community technical colleges zili panozi. So anthu nthawi amaphunzira ku Malawi Young Pioneer. So onjezera kuphunzira maluso osiyanasiyana amaphunzisanso ntchito zokhuzana za chitetezo. Okay. Amaphunzira ndithu military training yonse amayiphunzira ndithu. Kufikira kuti tikapita kutsogolo kumaona kuti kuna zabwera kusagwirizana pakati pa Malawi Army ndi Malawi Pioneer mpaka naye panga disamu Malawi Young Pioneer. Faina peza kuti yachiruka kwambiri mphamvu. So Malawi Young Pioneer nthawi imene imapereka zinthu zili zimenezo kuphunzitsa anthu luso, achinyamata luso, komanso inalinso ndi mbali ine kuza ndi za chitetezo. Chabwino. So chitetezo chawo chimaoneka kuti chimakhala cha mdziko kwambiri ndithu amaonesesa ndithu kuti pamene pakula kwambiri kuti anyamata awa achipani a Young Pioneer a youth wasangakwanitse amalo apo ndi awawa Young Pioneer. Chabwino. Ngati ino kuti mapike awawa level yawo imene ikukanika koma ndi amabwera ano awawa kumapanga izizi. So muona kuti munthu imene chifukwa choti kunali awa youth amapereka chitetezo, awa Young Pioneer amathandiza kupereka chitetezo, ndeti a police ntchito yawo inali ngokhala mu office, anali ma officers kupanga record information makesi ndi zinthu zotero. Bwina ngati pali nkhani zopita ku court ndeti iwo azipanga zimenezi. Kwa ntchito yambiri pa ground inali anthu awawa. Chabwino. So muona kuti inali ndithu arrangement structure yabwino ndithu yonena kuti at least pamakhala kudalira pa ma step odalira nadalira. Komanso kuonjezerapo awawa Malawi Young Pioneer amakhalanso ndi nthawi ina amene amagwira ntchito zijati mati za charity zodzipereka ntchito zothandiza community. Madera ambiri ma bridge amene amamangidwa nthawi imene amamanga ndi Malawi Young Pioneer. Pakhatika pa muna bridge yaonongeka temati mulathe waonongeka mina nifaja kuti kunabwera mvula yochuluka iwo aja amapita akakonza mulathe umene uchi. Chabwino. Pakabweranso nkhani zokhuzana mwina ndi zina zomanga paja panena amakaphunzira ko luso ndi luso lija amabwera nayo community nkumazathandiza. So pakakhalika apena pake pafunika zomanga amanga pa school mwina mumanga school block amatasa Young Pioneer chakubwera kuzathandizira kuika mpuje mataba bwino panga china chiti chonse kuthandizira bwino bwino. So amakhala ndi pachaka amakhala ndi tsiku limene amaitcha kuti youth week. Ndi pamene pamabwera dzina la youth week. Amakhala ndi youth week. So youth week ndiye kuti achinyamata osati okhawa amene ali achipani kuti ndi ayouth achipani aja koma achinyamata aliyese kali pa skulu kasali pa skulu imakhala ndithu wiki imene onena kuti madera monse midzi monse anthu magwira ntchito and siri amagwira ndi achinyamata okhoka even akuluakulu amathandiziraso koma tsikulo amaitcha kuti nthawi imene amaitcha kuti youth week imakhala ndithu wiki yapadera ndithu imene achinyamata amene agwira ntchito zosiyanasiyana zothandiza apereke service ndithu. Ndiye kuti akatera choche wani amamba kankuona mmudzi mwawo kuti chikusowana ngati nsewu mwina kuli udzu mwina wawirira nsewu sukuyenda bwino amalima ndithu misewu ya mmidzi. Pa skulu mwina pakusowekera matoilet amakamanga matoilet, pakusowekera nyumba ya mphunzitsi amakamanga nyumba ya mphunzitsi, kaya mwina pakusowekera nyumba ya ogwira ntchito pa chipatala amakamanga ndithu. So inali nthawi chonena kuti community makhala pansi kukambirana okay wiki inoti panga zotani mu chaka chinocho pa nthawi imene tukena tigwire ntchito zokhuzana ndi zimene imabwera once a year imakhala ndithu 1 week ndithu yapadera imene achinyamata amapereka service ku community kwawo. Chabwino tiyimire pamenepo ndithu amizimbe kufotokoza momvetsetseka bwinobwino and zikuonetsa kunena kuti dziko la Malawi likuchoka patali. Apa sitikungoona mu context ya kuti ife ndithu talandira ufulu ozilamulira pa 6 July 1964. Yes, komano tikuona tsopano kuti titalandira ufulu nthawi imeneyo kuti dziko limenda motani and tsopano mwina tiyamba kuunikira kuti kwabwera multi-party democracy. Tsopano umoyo unakhalanso otani ndipo tikuyenda mu nthawi ya multi-party. Kodi padakali pano zinthuzo zikuyenda motani zimene zonsezi zikupanga ndithu yayi divine independence yathu. So chifukwa chake tachiona chanzeru kuti ayi tikambe konso ziwiri zitatu momwe zimakhalira
mtawi imene ndikhupa kuti achinyamata ena amene nthawi imeneyo kunalibe amba kudapo koma ife ndi imene ndisitika nailola atu yomagwira ntchito zaulere I think zimaendera generation ife imene makhala ntchito yaulere generation inoyi sungawauze kuti ati tigwire ntchito yaulere auzota koma inuyo muri pase ndalama muliti zingati kayi so ndi chifukwa chake ndimafuna kuti mwina usanabwere gawo lina ningomaliziratu ngati ungandilole pamenepo kuti taona mbali yokuza ndi zabwino zimene zinachitika mu nthawi imeneyoyo mwinaso tione pang'ono zimene mwina zinthu zimene anthu amazidandaula kuti sizimayenda bwino ikochepa kwambiri ikhale mwina ijeni tipumulire kwa pang'ono okay tini nthawi lero ndithu ndi tsiku lomwe tili ndithu ya pa nyumba inafe ndithu tikuonera kalema amene wa GPS ena ndikuti ayi ndi mmene dziko likuyendera tikukamba kuti ayi kuli moyo waumakono mwina tikugwiritsa ntchito foni yathu tili pa tsamba limene la GPS Your Family TV Facebook page tikutsatiranso program imeneyi komanso pa YouTube channel chathu GPS Malawi inunso iyayi tikhulupirira kuti mukutsatiranso program imeneyi ndeti mangofuna kuti tingopumulira kaye kwa nthawi yochepa zinthu zimakhala bwino ndithu kwinako mavina kunja kuzizira tisayiwale ndi zimafunikanso iyayi kumatchulakonso ndithu ka dansi njengo kuti yayi we should keep our bodies warm tiye tuneneni kanyimbo kameneka tibwerenso tili ndi zambiri pano kuti ticheze tikambetsane Ambuye ineno ndatokoza Yehova ineno ndatokoza Saname Baba ineno ndatokoza Saname Baba ineno ndatokoza Ambuye ineno ndatokoza Yehova ineno ndatokoza Saname Baba ineno ndatokoza Saname Baba ineno ndatokoza Kuliniambe kuwelenga limoti la madalitso lilo watu inu lilo watu lilo kupuma kumbena ndi kupumaku penali kukanika kuchibatala kuwalimawasi tata mutata ndimo okanika kuyana aliboso okanika kugana aliboso sambiribiri zifukwa zake zoti ambuye ndibidirize kukuyambikani ambuye ineno ndatokoza Yehova ineno ndatokoza mama saname baba ineno ndatokoza ine saname baba ineno ndatokoza ambuye ineno ndatokoza Yehova ineno ndatokoza saname baba ineno ndatokoza saname baba ineno ndatokoza Many times I feel like significant Kongo wana mene mukundi dalitira Kodi ndikwade kapena Ndikudubuke Kutokoza mwange nitokoze mwange Siji solo wezi kutuka ndi moyo Ndikunena pano yena mngalira Handali nao mapulani ambiri Sikudiso iwo anali ochiri Ndikutiwa muli na pepe ncholi Ndatokoza baba Yeah Ambuye ineno ndatokoza Yehova ineno ndatokoza Saname baba ineno ndatokoza Saname baba ineno ndatokoza Ambuye ineno ndatokoza Yehova ineno ndatokoza Saname baba ineno ndatokoza Saname baba ineno ndatokoza
Yes, akuti ambuye ineyo ndathokoza. Tiyenera tikhalenso anthu othokoza ngati Malawi kuti iyayi mulungu ndithu analola kuti tikhoza kukhalanso ngati dziko lozilamulira tokha. Ngakhale dziko la Malawi tili ndithu mndandanda wa mayiko amene makamaka kuno kwa Africa amene tinalandira ufulu wozilamulira tokha mwachangu kusiyana ndi mayiko ena. Pamenepo tiyeneranso tithokoze. Ayi tinapupuluma. Amfumu. China chilichonse chimakhala kuti azungu chatikana apatsa nthawi atitukule dziko lino. Ife tinapuluma 1964 tinapuluma. Koma no tikati tifunse chapuno tikatifunse kwa bwino. Nthawi yonse azungu wankatani. Inu tuvingo nena kuja badai adakata Africa ngakhale mu 70s kapena ma 80s kani ma 90s mgeza adakatukula yakanatukula ngati pana libe uthekera kuti adakatukula first maviko kuti azungu ambiri kuna mango bwera ngati kuti mankanga kunali kumunda kuno yes ndi adakatukula bwanji nakasi pakanafika pena ponena kuti kumunda kuna ngazi khala pa ucheni pansasa kana mangabe kena akake kuti azikhala mkapeneko amene kana ine somehow ndimona ngati kuti just blame weti komano munthu ofunga chitukuko adakapanga chitukuko for atengira maiko ngati Zimbabwe nthawi imene anali kuti anotukuka kale anawika ngati kokhala kwawo kwa iwo pamodzinso ndi ku Zambia anali ku maiko kuti ivi pa nthawi imene 1964 anali maiko azathuwa otukuka kale koma kunoku kunali kosatukula odakhala azungu wakhala kufika kuti pakanafika ma 2000 sudakatukula tingoyamikira kunena kuti kuti iyayi mwina mtsogoleri woyambirira wa dziko lino anakhanga kuti anayesesako kuvuta kuti pina kuno continuity sinakhalepo nde mwina tibwerere ku nkhani yathu chifukwa tikufulowa nayo nkhani kwambiri muna akamba kulongosolako zabwino zomwe zimachitika nthawi imeneyo nde timafuna nthawi ino muunikirenso timamva kuti iyayi kaleronso kunali nkhaza kuna izina zoyipa zomwe mwina makolo ataka makumbuka ena akakumbuka mwina amamba sokulira mwina kuteka tizikamba zabwino tizoyipa zomwe kalero tati just take us through kuti moyo wakale nthawi imeneyo pa nthawi imene tilandira ufulu wozilamulira tokha unalowotani panali ndithu zambiri zimene zimachitika mwina tiyambire pa anzathu atsogolera ndale chifukwa anthu amangona ngati kuti dziko la Malawi matipati tinalandira ma 1993-94 pachiyambipo matipati ena alipo ndithu kunalinso zipani zambirimbiri titangolandira amene ufulu kunali zipani kunali chipani cha Nyasaland Africa Congress imene pano pakuti Malawi Congress Party imene inayambidwa ndithu ndi Malawi ena kufuna kwabwino amene anamuitana Kamuzu ali kunja kuti abwere kuti azatsogolera achinaotonichiro amene anali awoyambisa ndithu chipani chimenecho komabe mwina mmadziwa pepena pake mmakhabe ndi wina akamene mmati koma atakhala patsogolo uyuyu mwina akhoza kutithandiza kuti zinthu ziyende bwino poonanso kuti munthu uja akhala kwa azungu komanso at least alinkuthekera ndi zina zotere so pa nthawi imene muona kuti atabwera Kamuzu anthu amene anamuitana atamenyera limodzi nkhondo yawo nkupeza kuti ufulu alandira alowa apanga zonse apasa kukhala pa udindo Kamuzu anayamba kukhala prime minister fazungu chosota anangosiya kuti basi tapita anamwika pa prime minister ngati njira imodzi imene mpathandiza kuti aphunzire kuti dziko transition yabwino kuti dziko limayendetsa bwanji ndezioneka kuti patafika poti inosoneyo chano watengano udindo ngati president wa dziko la Malawi panali no kusagwirizana panachitika zinthu zingapo chinthu choyamba anthu amene anali ndi zipani yacho zipani ziyo zinathetsedwa chinakusa chimodzi kwa Malawi Congress Party kunali chipani china amati Christian Liberation Party ngasindula kuitsa yemwe mtsogolera kanali Chester Katsonga Phiri bambo ake awa amene amapasi wandena otero wawo anali nthu ndi chipani amati Christian Liberation Party ngasindula kuitsa chipani chimenecho chinathetsedwa kunali ndithu zipani zingapo zimene zinalipo nthawi imeneyo so zitathetsedwa zimenezo kunapezeka kuti chachuti chimene chinachitika kuna zabwera mpungwe pakati pa Malembo Dr. Banda ndi anthu ena amene anali nawo mu chipani cha Malawi Congress Party amene amaoneka kuti amatsutsana ndi zina zimene amaona kuti iwo sizikuyenda bwino zina mwina mmakumbukira ngati munaphunzira ku skulu anena kuti ena mwayowo anathawa ndithu kuti anapita ndithu maiko ena achina atati mpakati kuna achina Dunduzi Chisiza kunali ambiri mitira amene mukuwakumbukira mayinawo
so muonabe kuti sikuti ulendo politically unalibe wabwino komanso unali ndi zokhoma zotsamwitsa zina. Tikachoka kumbali ya ndale tizisiyapo muona kuti anthu tsopano madera amene amakhala zabwinozo zinalipo metanena komano pamafika pena poti zimapsinjaso anthu ngakhale m'mabanja. Tiyambe mwina ndi azibambo amayi akunyumba ndiye kuti amenewo automatically amakhala amachedwa kuti ndi mbumba yakamuzu. Akazi anu ainuyo mbumba yakamuzu. So apopo mutha kuona kuti pongokhala mbumba yakamuzu ndiye kuti chilichonse chimene chingabwere chokhuzana ndi zochitika zokhuzana ndi kamuzu akazi anuwo panalibe excuse amene kuti apita akangena ogawo. Sangana kuti yamuna anga kudwala ndasamalire iyayi ndifuna ndipike amaina ndithu kuti achite zimenezo. Ndiye kuti aja timanena mphamvu aja ali achamani ayuth aja ndena otero aja ndi amene amaonetsa kunena kuti kwakhati kuli zochitika tilekeze kuti mwina kamuzu akupita akapanga msonkhano ku Nkhatabe. Ndiye kuti anthu amene anali azimayi amene ali mboma la Nkhatabe ni maboma ena ozungulira kumene angathe kuona atafuna akatenga azimayi amakatengedwa ndithu kuti akwena atapite ku msonkhano. Kumakhala mabasi malole ndi zina zotere zonyamulira anthu achati apite ku msonkhano. So pamakhala povuta kwambiri kuti munthu abambo akane kuti akazanga sapita. Ndiye kuti kungotero amagwisa ntchito anthu achipani mawu opseza kuti ndiye kuti zimene kuyankhulazo kamuzu akutani akumva. Nchonga choti anthu aja akhale amantha kuti kamuzu ngati wamva ndiye kuti apapa ndapalamula mulandu. So anthu amakhalabe zoti zambiri zikamachitika ena mwayiwo sizimakhalabe zoti iwo zimakomera sizimasangalatsa. Akuti ntezina makha kuti kunkhalango inde akuti sunga yankhulo chine chotsutsana kulankhula chaka muzu ndere kamuzu ati mtengo wakunena kamuzu mtengo. So ana makhala ndi zikhulupiriro zoti zovuta kuzimvesa anyamata apa nakoza zoti amayi azindala okunama iwe zimenezi kumakalero anthu analiwo okhulupirira ndithu kuti izi zili zikuchitika ndiyambira kukhapa mtengo ugwetsa. So zimachitika zimenezo koma anthu ambiri zimakhala ndi mabanja ambiri amasokonekera. So ukafikaso ponena kuti amene zili apo mayi ndikukusiyani banja ndiye kuti pano papalamulaso mulandu umatha kumangidwa chabwino kaponyedwa ku ndende. Umbokachita mwayi umatha kaonekera ku bwalo la milandu kwa nthawi zambiri umakhala kuti amene ali pa nthawi imene aona zachitikazo iwo amakhala apolisi omwewo omwenso oweruza mulandu amangokutenga kukaponya ku ndende osakupitisa so kwa kamuzu mbumba yakamuzu walesa mbumba yakamuzu kuti ipite ku msonkhano wakamuzu uthetsa bwanji banja kwa mbumba yakamuzu. So azibambo mbali ina ndithu amaphinjika. Tikapita mbali ina yakuzana ndi nkhani yokuzana ndi zochitikano tsopano ni jeno kunali tsiku ngati chati maicha kuti 3 March. Pa 3 March pankachitika ndithu mwambo apadera umene amati amakumbukira anthu amene amenyera ufulu wa dziko lino. Linali tsiku loopsa kwambiri. Okay. Linali tsiku loopsa so maina kugwira ntchito. Wina aliyense amaina atakhala ali pa chisoni. Icho kakamiza ati chimene. Kunalibe kugwira ntchito. Kungoti wapita kumunda. Musaiwale kuti kuli ayuth amene amakhala mu community koma akamangidwa ndithu kugwira wanji ntchito pa 3 March. Chabwino. Imafika nthawi ma 3 o'clock kapena 4 o'clock madzulo pa MBC ilipo yokha nthawi imene wireless. Amaika posewero television itu. Malawi television. Kulibe imeneyo MBC radio bus. I thought okay it's television. Kulibe ndithu za television. TVM. Nthawi imene ili pa shortwave. Siza ma FM za masiku ano ziya. Okay. Zomaika waya ndithu kuti ithandizire kuti at least izimveka kubwino. Signal frequency ifike bwino choncho. Amaika sewero ja anaferanchi. Ije ya John Chirembwe. Chabwino. So sewero meja kamaikidwa ndiye kuti anthu pamene pali mwayo kuti pali wireless anthu amazungula pacho kuti akamvere sewero ichi. Filimali chimene. Ndeti wewe umakakamizika ndithu ukamverera. Fangati so kamvera nokha ngati kuti wewe ndi woukira. China ndichoti asanayambe akamaliza sewero ichi. Chabwino. Pamakhala amayimba ndithu nyimbo ya fuko lathu mati national anthem. Ndekuti wewe wireless ikangoti nyimbo chayamba kulira ndeti nonse mmayimirira. Kupereka ulemu. Mmayimirira ndithu kuti mene mmapangira mje kuti mukuyimba national anthem mukuyimirira ndithu ndeti nonse basi. Attention.
kuima njoo maimba so mje maparagraph ose kapena mango imba yes matengera kuti kwa amene akufuna amatha kuimba koma ambiri ndoti mango mvetsera zimene wide sikuimba basi koma no national FM ndibafuna ndidziwe kuti temene imakhala uje stanza imodzi imakhala stanza yokaija basi zina zinachitika fa choti anthu andale anaona kuti tizimba zonse koma no imakhala yomwejo yambirira ichi chabwino ndiza zoti ndeti wina ngati akudutsa musiwa kanali pa njinga amene ati atsike njingayo ayike pasi ayimireso nayeso andizo zonse zimachitika pa 3 March pokha iye yakhale ma primary school mama oja anakakhala pa assembly ndeti wewe ukudutsa ngati ukuyandikira kuti anaja kuimba national anthem umayinaso nayo kusiya njingapo kakuyenda pansi umayina nawenso kuima kupereka nyimbo ya fuko zinali ndithu zinthu zoti anthu ambiri amachita nazo mantha kwambiri zonsezi zimachitika fa chiyani muona kuti panali amati ngodya zinayi kumvera kusunga mwambo kukhulupirika chile chakamati chani kaya ngodya zinayi zimene zinakhazikitsidwa mu nthawi imeneyi komano tikati tuone tu apo ndine kwa ine ndikuona ngati kuti somehow of course binali ngati kankhaza komano zinali zabwino foto anthu akamakula ndi chikhalidwe chabwino anthu amakula ndi chikhalidwe chabwino choma opa zinthu zimene dziko limaziyika kuti nizofunika kwambiri ngati national anthem yo ngati sewera ya John Chilembweyo komanso zinthu zimene amazoona kuti izizi zikuyenera kuti anthu azizipatsa ulemu zimatheka nditi fa choti anthu anali osunga bwambo omvera okhulupirika ndiye chinaso chimene ndinganene kuti mwina ena akhozanena kuti mwinaso sizimayenda bwino ngakhale kuti mbali nayo ya economy zinthu zimathandizika zimayenda bwino ndithu chabwino kunali nkhani yokhuzana ndi msonkho kalelo msonkho anthu ndithu ukangofika msinkho kuti iweyo wamba kumena ndevu samatengera zake yani koma ndevu ikangonekera lamulolo situ zoti linali lotani koma kawiri zimatenga anthu zimafuna anthu amene ali pa banja maina umadula msonkho ndithu abambo amene muli pa banja ndiye mwina anzathu amene amapanga implement issue iyi amakhani ma target zimene amakapereka ku office yawo ya Chipani kwa DC kumati ku district office yawo ya Chipani ndiye anafika pachaponena kuti tikangotenga zibambo amene ali mabanja tipeza ndalama zochepa koma tionjezere kuti koko tikaoneka kuti ife tikugwira ntchito kwambiri kwabwesa ndalama zochuluka ndi anafika pachaponena kuti even munthu kwangopeza kuti uli ndevu amati wewe ndiwe wamkulu umadula msonkho ndi pano tu ndevu ngakhale anatu achichepera mapeza kuti zatu mwansanga kwambiri kwakeso so nkhani ya misonkho imakhala yovuta kwambiri ndi amene ngati sindikiwala pamene enafe amene timafika tikuziona I think msonkho nalo utafika pa 350 kwacha koma inali ndalama yambiri 350 kwacha 350 kwacha 350 kwacha msonkho ndiye anthu amati akamabwera anzathu achotolera msonkho anthu azibambo makhala kuthawa m'manyumba ukalowa mchire kuthawira kuchire ndero mira akhoza kukhala kumene mina the whole day ali kumene kukopa kuti akabwera ku nyumba ndoti akagwiraja faka wakati we ndalama yolipa msonkho libe amakutenga kupita nawe ku court atiye ndi kumene amakakugamula mlandu wanji mulandu osapereka msonkho so nthawi zina akakutenga koko ku court kwatiye umatiko zili bwino koma nthawi zina amakumanga kupitano kwaja timene ati amphamvu olamula achipani area chairman kuti akabweruze mlandu ndiye kumene kwamakumanga kamunamva kumauti nyakula manja amamanga kuika kumbuyo ndikupita na asanakafike kwa area chairman ndeti ngati mudzi mupali njigo sipa njigo mukamanga madzi ena amayendera nkukapanga ngati kaujeni choncho ngati kamakanga kapondi choncho ndiye makhazi matope fa mmene ziweto zimamwera momwe madzi nkumba zimasambira mmenemo ndeti amakakulowetsa mmene kuchira zimatope yes ndeti akathana nayo amakutenga nopita nawo akabweruze nonso pana ndani area chairman chifukwa cho Thompson ndeti koko chiweruzo chimataka chonoti okay uyu alephera pereka ndalama ya msonkho iyi kodi kunyumba kwake ali ndi nkhuku ali ndi mbuzi ndeti ngati ali mchimbodzi mwa izizi chimakatengedwa chimene choti iweyo upulumuke kaya uli ndi njinga ndi kuti njinga ipita so muona kuti zinthu zina ngati izizi zinali zoti anthu zimapsinja kwambiri komanso timafika pachaponena kuti kunalinso nkhani ina imene imakhudza aliyense tsopano nkhani ya makadi kodi kadi ya umembala wa Chipani ndalama za msonkho zimasiyana ndalama za msonkho zimapita kuboma
Chifukwa ndalama zija akapanga zimaonesa kuti kangati mainland msonkho kumakakoma ku office ku court ya TA amene anali famati amakandi office ndithu ndi kumakhala kumene kuja messenger ndena kuti ndi makakoma msonkho penye makapereka ndalama zimakhala zoti zipita direct kuboma anthu ake makhala a integrity chifukwa sunganene kuti tutambala ungapeze kuti wasokoneza hayi zifika kumene kwamwene nkhani yoti yosamalitsa pa nkhani ya ndalama chabwino ndi amapezeka kuti yamakadi ndimene mavuta kufa imene makhudza wina lesi posayang'anira sinkhu a munthu membala wa chipani cha Malawi Congress Party alesi amene okhala membala ndi umakakamizira munthu kugula kadi ndi kuti pa nyumbapo ngati pali ana 12 ndeti anawonso wagulire makadi inunso makoloso mugule makadiso anawo ni mamembala iweyo kusakhala membala ndeti wanyoza kamuzo ni mulandu waukulu kwambiri so imene so inavuta kwambiri imene inasautsa kwambiri nkhani ya makadi ndi kadi nthawi imene imagulidwa pa ndalama zingati nthawi ina 1 tambala nthawi ina 2 tambala zimangotenga ndi zaka zimene munthu anakumana nazo zinthu izi so imafika chaponera nthawi zina amabwera even ku school mukuphunzira kungolowa pamene pakhomo kutseka ana school apange check kuti amene ndi kadi ndani apena alibe makadi ndani so kumakhala ana ena kutulukira mawindo kuthawa ngati ulibe kadi akakugwira amakakutsekeraso makolo ako ndeti amaina kuti auzidwe kuti azakuombole azakugulire kadi so zinafika nthawi yake povuta kwambiri amafika poti vina amapita kumalo amene azimayi amapangira skelo kuti makliniki mayi oti ndioyembekezera amamudulisa so kadi kumugulisa iyeyo komanso ya mwana amene akuyembekezera chabwino ndi zimakhala zoti zovuta chinanso chimene chimavuta so kwambiri nchoti nthawi imene kumakhala masiku ajamati masiku ansika panopa zimachitika madera amwe makhala tsiku la nsika kandi Friday kandi Tuesday ikakhala tsiku la nsika so nawo amapeza kuti a youth aja amakayima pansi amene mapitira pafupi ndi nsika amakayikapo chingwe chingwe basi wina kukhala kwena so khala ndeti ino mukabwera koso mungaduse nonse ndeti mungoyima amene alibe kadi apa sakutani sakudusa tapite ku nsika andi pamene ndiona kuti anthu dana la discipline ifaine nthawi ngati ino zimezo zopusa zosengana atanyamula amunyamulapo tamene kunyamula kuli apo koma amwene kumadabwera anthu amaganiza bwanji chifukwa mukuchoka ku alesa kudzati patsogolopa ayikachingwe pali ayuthi afuna kuti anthu mudule makadi komano kumene mukuchokerako kuli njira yonena kuti mukhoza kudusa mwina ulo mchire ndikukatukira kumene kukuchitika nsika anthu maganizo amenewo samachita kuti akathe kuyenda njira zina zake zozungulira pamalopo apapewe aduse njira zina akafikeko koma anthu amayenda bebasi nsewo mpaka nakafikepo akayime azikadikira sinanga mtima wa mantha kaya amadziwa kuti nanga ine akakandigwira koko ngati ndadutsa apa sinadutse ndi akakandiona koko kumene akandigwira ndi zikanithera bwanji komano basi amangoti ayi tingutsatira la ndi anthu amasunga tibwina ngati mwafika mama chamakusunga ni foti mulibe makadi ndeti amakupatsani mwayo kuti mudutse mwina ma3 kolokolo 4 kolokolo madzulo ari kukulangani kupasani chilango foti mulibe makadi ndeti mwene mukhale pamenepo basi akupangani release nthawi yoti yotight so muona tizinu ngati timenezi kwa anthu ndithu amazidandaula sizimayenda bwino komanso kunali a youth ena amene anali ankhanza kwambiri moti ena panopo ti mwafunsa unzoti wa youth amene panali a youth ena koma nditakumana ndi wa youth oti akadali moyo panopo ndizamubwezera basi so zinazi zonse zitakamba papazi kuti tifufuze bwinobwino muona kuti ndiyambe ndi mbali ina yokhuzana kuti ndalama zimene misonkho anthu amadulisa zija panalibe amene amabapo ndalama chakaperekedwa ndalama zimapita akagwira ntchito ndithu ya boma bwinobwino munthawi yakamuzu kunali discipline unena kuti ivinolo ogwira ntchito civil servant sangabe ivinolo wantambala kungoba wantambala ndeti zinthu ziwiri zichitika pa iye ntchito ikutha komanso amangidwa kulibe ngati zapano zomonena kuti munthu wapeza kuti audit yapangika mpaka paso mabiliyoni kenako munthu chakambaso kumpatsa ulemu ndino apigi kwambaso anthu kumpatsa maulemu ndino apigi olo kuti mukati muyerekeze kuti muntenge munthu chapite ku koti nayonso koti koneka kuti kumpatsa ulemu kwambiri ndino apigi apolisi kungommanga covid atamene kati akuti aswetsa zingati anasweza 12 billion alesi ndife ndi apolisi amene kukhala ndi amati chani ujene mati appetite kanene kukhala ndi kaujeni kuti bwana amene tikuza kujana amene alesi makhala ni move nati mchotse pang'ono patili mapo pamenepo ndetu ngopita ku polisi upeza kuti mata 2 hours ati atusa pa belo ndetu kuso nawo maloya anathama ngafati munthu ali dola
kukampangira belo kuti zinthu ziyende ulo kupita ku court mpeza kuti nkhani akangopereka belo ku court ulo kapena akangonekera kamodzi ku court kuti azayipiteso kalowa bwalo lina kachiwiri peza kuti 2 years zimene kwa nthawi yakamuzi kunalibe nthawi yakamuzi ngati waba ndalama si yasowa ndalama basi sentence imachitika pomwepo umene ngonyamulira kupita ku ndende basi waba ndalama ya boma so pano ifa choti cha democracy nzina zote nchifaka mati kupita ku court mukapereka maumboni mutere basi kena kali munthu tampeza libe mulandu kena kosomere pomenyera maufulu akubwera amene mutere ifa choti ali ndi ufulu wake amene okhala ndi ndalama koma ufulu okhala ndi ndalama oro amene apange ndalama zachilungamo osati zokuba so mpeza li maufulu aja anzathu pano pamachita twist ngizoneka kuti chinthu chepa ndi chabwino kuchikongoletsa koma nthawi imene zimenezo kunalibe ndi ndalama zimati zikatoleza misonkho zija zimagwira ntchito bwino chifukwa dziko la Malawi imapeza kuti inali ndi chuma chokhazikika bwino zitukuko zimachitika m'madera so zina zimene zimavutanso nthawi imene kunali kuti amatolera zinthu amati akati kuli msonkhano ngati mdanena kuti kunkhatabe kuti msonkhano ndiyo amapita mmakomo ngati uli ndi nkhuku ndiyo umapereka nkhuku ngati nkhuku ili yoti mwina ndiyo zochepa mwina ikuyikira mazira amatenga mazira amene ali ndi mbuzi amapereka mbuzi ena amakakamiza mpaka kupereka ngakhale ng'ombe imene kuti mphaso zimene zikaperekedwe kwa kamuzu so pa msonkhano ndi amalengeza adera lakuti kapena district yakuti yapereka ng'ombe mwina 20 mbuzi mwina 200 mazira 500,000 so zonsezi amati timapereka mphatso kwa kamuzu kumuthokoza kuti kamuzu alibweretsera ufulu komanso dziko likuyenda bwino lili ndi bata ndi mtendere so chimene mwina chimavuta kwambiri chinali imene chonena kuti dziko la Malawi chifukwa cha discipline imene alifapo panali discipline ngakhale anthu amadana koma panali discipline zinthu zinkayenda bwinobwino koma vuto inali yomwe onena kuti anthu ena amene panatengerapo mwayi fa zina zamachita kamuzu yes pano mafani ndipo apange emphasize kwambiri nkhanizo zonena kuti akamukakamize munthu kuti apereke ng'ombe kapena mbuzi kapena mazira sindikhupa kuti kamuzu amawaza anthu kuti muzikalanda anthu zinthu koma anthu okhawo amapanga zinjoka chonena kuti alidera lawo lioneke kuti lachita zazikulu kuposa anzawo akalandire maulemu boma lakuti limapereka kwambiri kuposa anzawo koma sikuti zambiri zinali zoti kamuzu amalamulo likachite zakuti koma makhala okhaja ndi kumachita zinthu chifukwa ena onso mfufuze bwino ng'ombe zija akatenga kwa anthu si zonse zimene zimapita kwa kamuzu ena onso ng'ombe zamatenga kumakayika makola awo mupeza ambiri amene anali azitsogolera amene anali ndi maudindo mu nthawi imeneyi mu chipani kapena anali ndi maudindo mwina ngati nduna ambiri mwayo anali ndi makola a ng'ombe 3/4 za ng'ombe zimene zimakhala amene zimakhala zimene amatenga kwa anthu zonse sizimapita kwa kamuzu zinazo ngati atenga 20 mwina 15 zimakhala mkhola mwa 5 zimene zimatani zimapita kuti zikaperekedwe kuti anthu apereka mphatso ya ng'ombe 5 zinali 20 so zina zimene zimaoneka kuti sizimayenda bwino zinali zimenezo koma mbali ina zimathandiza kuti chitukuko cha dziko chiyende bwino anthu amapereka ngakhale amapereka mokakamiza koma anthu amapereka chabwino ndi mmene mwafotokozerapo amizimbe kwambiri I'm interested kuti timvetsetsebe bwinobwino pa nkhani ya mwina responsibility yomwe munthu amakhala nayo pa nthawi imeneyo bamba amene kuti mwina akhome msonkho of course mwanjira ine tikunena kuti malinga ndi maufulu panopa tikuziona kuti zinazolakwika komano tikatione ingakhale makolo athu akale anali ndi responsibility yawo posamalira banja lawo responsibility imene imaologera ngakhale zokafika posamalira chitukuko zina za mdera as we are saying kuti pamakhala youth week ngati pamakhala youth week anthu amanga bloko ya kalasi ndikuti sukulu imene ikhayotetezedwa adzoti izi ndi ntchito zathu izi ndi panalowa ndithu mphamvu zathu apa so ndi pano zikhala ngati kuti mwina badwa panowu ukhala ngati kuti ungosochera pang'ono chifukwa kuti mwina chikhalidwe ngati chimenechi chichichi sunatha kuphunzira that's why mwina pano tikutha kuona kuti ngakhale ma responsibility anthu akani okhala nayo they are not people are not patriotic enough ku dziko lathu ngakhale simbele makamankhane ya ngakhale ma corruption issues amene padakali pano tikuona kuti akuchitika mochuluka kwambiri nkhani imene mwayibweretsayi ndi nkhani yoona kwambiri koma mwina tione kuti chatsitsadzayi kuti njovu ichoke nyanga ndi chani tikadziwa pamenepo mpatire tikatha kuona root cause ya mavuto osawiti nawo mdziko munomo okhudzana mwina ndi anthu
kusakhulupirika, katangale, kusalikonda dziko, kusafuna kuchitira dziko zinthu, koma afuna kuti dziko lachitire iwo koma iwo asayichitire dziko. Ngati mina anayankhula president wakale wa ku America kuti udzifunsa kuti iwe kuti dziko lako ngalichitire chasati dziko liwe lingakuchitire chani. So ifeyo mindset imene ifeyo inachoka. Koma pano pafuna kuti dziko litichitire chani. Chifukwa anthu amati akalowa mboma muja chimene amafuna kwambira abe yo akhale ndi zimenezo. Mamoti yo agwire ntchito kuti dziko litukuke, amafuna kuti dzikolo liachitire china chake. Mene timachoka mu ulamuliro wa chipani chimodzi kubwera ulamuliro wa zipani zochuluka ma 1993 kunachitika referendum kuti anthu asankhe pakati pa chipani chimodzi kapena zipani zochuluka. Ndi anthu anasankha zipani zochuluka chifukwa cha zimene amazoona zopsinja zimene amakumana nazo. Chisankho cha matipate sikuti chinali cholakwika, chinali chabwino chifukwa anthu amafuna kuti at least maufulu awo asamaphwanyidwe. Chimene chinavuta kwambiri nchonena kuti talowano mmatipate, takhala ndi ulamuliro wa matipate, Bakili Muluzu ngati president woyamba wa matipate. Chimene chinavuta kwambiri nchonena kuti uthenga umene tinaupereka kwa anthu, chimene chinakhazikika m'maganizo mwa anthu, titawuza kuti kodi matipate nchani, ndi chimene chinapangisa kuti zinthu zonongeke. Anthu ayambe kuganiza mongofuna kuti zikhale zawo osati achitire dziko. Mwachitsanzo, anthu anawuzidwa anena kuti boma la MCP lichilakamuza limakuzunzani. Mumatenga zinthu kulipasa chani boma. Mumagwira ntchito za ulere za boma. Pano boma ndilolemera. Likhoza kuchitani china chilichonse. Inuyo boma lero zikupatsana osati inu muzilipatsa boma ndilolemera. Zili ngati kutenga madzi mkapu kuthira muchani munyanja. So zimenezo wina ananena zimene ndi zinakhazika m'maganizo mwa anthu. Ndiye chimene mungayembezere nchani. Ndeti munthu uja ngakhale even inuyo nsewu wa mmudzi mwanu olotaka kuonongeka motani simutani soni paja simukonza. Ndi chifukwa chaka pofuna kuchita approve kuti boma ndilimene ni ndalama osati munthu anakukhazikisirani bungwe lijamali Malawi Social Action Fund MASAF. Mnaimva pamene mauje matipate itangolowa kumene zipani zojeni ulamuliro wa zipani zambiri. Anabweretsa Malawi Social Action Fund MASAF. MASAF ati ndimene maina lizigwira ntchito zachitukuko za mudzi zimene anthu amagwira ulere zicha. Kakumanga maskulu, kakumanga zipatala, kakukonza misewu, anena kuti inoyo basi zimenezo siyani izigwira ntchito apa ngathumba ili la MASAF. Ndi anthu manena tatu ufuna kuti timange skulu ndeti mmapita kwa DC kuja mulemba proposal yanu kuti fali pangeza ndako kwaseni ndalama mukamange skulu. Ka inoyo ndino a bricklayer kuti mugwire ntchito imeje simugwira ulere yakwena kupaseni chani ndalama. Mchenga kuti mubweretse pamene paja ndeti inoyo akulipireni chani ndalama. Yakwana nthawi nena kuti boma ndimene lizipereka ndalama kuti chitukuko zizichitika. Mukuona tayambapo kuti pamene paja kumuchotsa munthu kuntima othandiza kuti akhale mtima otani olandira. So zachitika zimene zija ndiye tikuyenda ndiye kunamba no kubadwa ma civil society organizations. Timati ma NGO. Ndi ziphunziso zawo so zimene anabwera nazo. Kunali ma NGO kuzaniza ma human rights ndi democracy. Oyambira anali human rights ndi ma democracy. Mautenga amene amapereka. Kuzabwera HIV AIDS. Nthawi imene kangatiso chifukwa choti mwina anthu anamasuka bwinobwino mantha anachoka kangati zochitika zizo zina. Ndiye kunali ma NGO HIV AIDS komanso ma NGO ama human rights ndi democracy. Ndiye wajana amaenda maskulu makama club, ma democracy club ngati mukumbukira. Ma HIV AIDS club amati matoto chani toto AIDS club. So sezija zinamba no kumabwera ndi ma NGOs. Ndiye amauza anthu onena kuti amakuphunzitsa ni maskulu nje makalabu nje a democracy ona kuti choyambira muzoti democracy ndi cha. Ndi amati democracy ndi amati boma la anthu loyendesera ndi anthu la kena kamariso amakhandi tu anthu machula katatu. Government of the people, for the people, by the people. Sama teno tameneje. Mulireka ipo ngono mzimbe. Tikota kuti tayankhulabe kwa nthawi yayitali. Tikupita kumapeto kwa programu yathu imene ya madyedwe awa pano pakadima wano wa GPS ndi nthawi yankhomaliro. Yomwe ndithu anthu ena ndithu padakali pano. Yes, takakalika ndithu kuthamangitsa pamoto kuti ayi mwina tuone ndithu chakudya chimenechi chamasana chikhe chikuenda mwatani. Ena iya ita chitakali pano tili pa tebulo ndithu tikudya. Ndi kwinako mukuoneranso kanema amene wa GPS. Programu yake kukhala imene ndithu ya madyedwe awa. Lero ndi chuti chimenechi cha 6 July makamaka timakhalanso tikumbukira
ufulu omwe tinalandira ozolamulira tokha kuchokera ndithu 1964 nthawi imeneyo. Kodi Malawi ndithu wayenda motani? Ndi zimene tikuwunikirana mpulogalamu ineyi. Wayenda motani kufikiranso lero lino as we are speaking now, kuti kodi pano zinthu zikuyenda motani? Ine Tom Kamanga, TA Madyedwe Angozo ndi mzanga amene wa Joseph Mzimbe kuwunikira ndithu za 6 July Independence Day. Tionenso nyimbo yomaliza kenako tibwerenso kuti tizatsirize programu yathu imeneyi.
yes milako chinga amene akuti ayipali bwino akuti ngakhale nyengo imene tukhala paliso bwino baliso bwino sitingangonera kuti zonse ena amati bola kale kale iyayi bola pano iyayi funso limakhandana kuti aina amati bola kale kwapa samwayi kuti kale libwerere angavomere ngochepa kwa amene tikuti kale lenileni tuloti ku sukulu amayenda opanda nsapato akati atenga chakudya nditi chimanga chokazinga amene angalole libwerere sangalole I don't think kuti even ngoti almost 90% ya wanthu ngakhale mawuwa amagwiritsidwa ntchito kwambiri iye ayibola kale komana anthu ambiri kale lathu sitingalifune komabe tingokumbutsana kunena kuti program ine yamajedawa tsiku lalero monga pa Independence Day celebration 6 July tafunanso kuti tingochezera limodzi kwinako tikukumbutsana kuyankhula zambiri zokhudzana ndithu ndi chikondwerero chimenechi cha 6 July. Ine Tom Kamanga ati majedwa ngozo ndi mzanga ndithu amene Joseph Mizimbe amene iyayi tikunikira limodzi za tsiku limeneli kuti yayi chikondwerero chimenechi kodi chikuchokera patipati kwenikweni kodi umoyo wathu ngati Amalawi wakhala ndithu otani. And pano tikunena kuti this is 2026 zaka 62 new millennium unachukua nyimbo tukuyandikira ma 2000 tafika ma 2000 kali nali millennium mama danana nditu muuje netsopa sitachoka ma 19s tabwera ma 20s so Mizimbe mwina poti tibe nthawi yambiri ndakakonda lero tizingocheza lero pakana ndithu iya mpakana mabe sizingale khalibe choncho tiperekebe mpato ma programs ena mwina tsopano ulamuliro wa democracy ndimene mwina ndifuna muunikire wabwera ulamuliro wa democracy unabwera ndizo tani tsopano ulamuliro wa democracy unabweratu ndi zabwino ndiso zoyipaso chabwino ningokamba mofulumira zabwino chimodzi mwayo ndi nkhani ya maufulu ndanena ichi kuti anthu ankaona kuti ankapsinjika pa zambiri koma panopa kunabwera ufulu kuti anthu amalankhula za kukhosi kwawo akaona kuti zinthu sizikuyenda bwino amathatengapo gawo ndikuyikapo voice yawo kuti pakhale kusintha mmene wakufuna chifukwa kunabwera ma CSOs timanenacho ti ma NGO anabweretsa maphunziro za democracy za ma human rights zonsezo zinapangisa kuti anthu akazindikire kuti iwowo ali ndi ufulu kwa maphunziro chifukwa choti mu human rights ndi democracy anthu amawaza kuti ndi ufulu wa maphunziro zinapangisa kuti boma likhazikitse maphunziro aulere a primary chifukwa mbuyo muja anthu primary ana amalipiridwa school fees ndi ambiri sankaphunzira ndi kubwera kwa matipate anthu anachita advocate kuti at least mwina patapezeka njira kuti ana aziphunzira ulere ndi boma anachita ndi anakhazikitsa maphunziro aulere a primary koma izizi zinabweretsanso mavuto ena ndeti zinapereka pressure kwambiri kuma secondary sufana lochepa chabwino ndi chifukwa chake kunapezeka kuti kuli anayambitsa ma night secondary schools kunayambika ma community day secondary schools kunalinso madeka chamati ma distance education centers zonsezo kuti mina zitho panga accommodate anthu ochuluka kuti akafika pa secondary paja athe anthu kupeza malo foti primary sopano nokwadzaza anthu foti skulu chati yaulere komanso zinapangitsa kuti anthu ambiri apeze mwayi wa ntchito mama kaziphunzitsi nanga sikuchuluka kwa masukulu ndeti afunanso aphunzitsi ochuluka so china chimene chinabwera ndi matipate ndi nkhani yokhudzana ndi maufulu kunabwera ndithu nkhani ya maufulu amayi mwina munamva maoti gender panopa ndi gender ndi inatenga malo kwambiri munthu amayi akuti nayenso akuna kudziwa malo ake kandi mbanja kandi ku sukulu kandi pa ntchito nayenso akuena kudziwa kuti iyeyonso ali ndi gawo loti atenge mabanja nkhani ndiyonena kuti ati mayi nayenso ali ndi ufulu kuti asangokhala uja unena kuti basi ena amati goalkeeper chichewa chonyozesa amati goalkeeper koma mayinso ali nkuthekera kuti akhoza kutengapo gawo pabanja paja kuthandizana mwamuna wake mwina kumachita business ngati ana apitako ku sukulu mwina pasidwemo yabwererenso ku sukulu akapange maphunziro nayenso azitha kumagwira ntchito azithandizana ndi mwamuna time imeneyonso paja munthu wamkazi mwana wamkazi samapasidwa mwayi kuti apite ku sukulu amati amene ndeti akakula apite ku banja so mona kuti democracy matipate yabweretsa ndithu zina zabwino kwa azimayi chifukwa nkhani yonena kuti akupasidwa mwayi kuti even pa ntchito pamene azimayi akumakhala maudindo akuluakulu foti akumapita ku sukulu so mwana sukulu ulipo akupangidwa support kuti aziphunzira pomwe kalelija azimayi atsikana amapangidwa discourage kwambiri kuti asapite ku sukulu
amanyozedwa amauza iniwe mungotaya nthawi simwena kuphunzira skulu ndi anyamata inu basi zintchito zanu ndizapakhomo. China mwina chimene ndinganene mothamangitsana ndi nthawi chimene matipate yatibweretsera mu nthawi imene tili pa ufulu ndi nkhani yokhudzana ndi mbali ya zipembedzo bwanji kumene kumbali ya zipembedzo ndi zabweradi zochuluka zipembedzo ndi zilipena paliponse pafupifupi bloko ilonse imene timakhala pali kachechi ngasi chechi ndeti pali fellowship. So mpeza kuti ufulu wa zipembedzo wafika ndithu poti munthu sunganamenso kuti sindikumva mawu a Mulungu pena paliponse ndithu zipembedzo zilipo. China chimene matipati yatibweretsera ndi nkhani yokhudzana ndi magwiridwe a ntchito. Magwiridwe a ntchito pena pake singati limene zinalili poyamba. Chabwino poyamba munthu akalembedwa ntchito amakhala okhulupirika pa ntchito, amakhala omvera amene akumbutsogole. Koma lerolo mupeza kuti magwiridwe a ntchito kandi ku private sector umene kandi mbomba mmene asizikuyenda bwino. Tiyambe ndi mayambidwe nthawi yoyambira ntchito mpeza kuti malomota anthu akambe half 7 ambiri amapeza afika ku ntchito 9 koloko. Akateronso angokhala kanthawi kochepa apeza njira ena kuti apereke ka excuse athawe sazipita kukapanga zinthu zina zake. Pa ntchito pomwepo mpeza kuti anthu malomoti azionetsetsa kuti akugwira ntchito kuti mwina akwanitse target imene akuyena kupanga apeza kuti sizimachitika. Tikapita mboma mmene ndiye kuti pano patikunena pano tikayamba Monday to Friday ambiri ku office imene amapita ku nthawi yochepa nthawi ambiri ndiye kuti ma meeting ma workshop amatha munthu peza kuti mwina ku office akupezeka mwezi wonse akuyenda ma workshop. Kumaona ngati kuti munthu anachoka pa office komali musalimamo ali mponeramu ali mbangochimo ma meeting okhaokha. So izizi zikupanganso affect kuti economy ya dziko singapite patsogolo chifukwa anthu sakugwira ntchito nene mopa amizimbe mwina as pano mukuyankhula bwe mwina mothamangitsana ndi nthawi pamakhala nkhani yomwe imakhala ikukambidwa nthawi ndi nthawi mwina munazakunda kumayambiriro kunena kuti Malawi tinali ndi makampani kuno amapati mapanga zigayo komwe kuno ndithu timapanga zinthu zambirimbiri zomwe mukhoza kufotokoza. Komano ambiri amakamba kuti makampani mwina ambiri anatsekedwa anapita kumbali imeneyo ndikhope kuti mwina kunafolanso backbone akamna ndikuzina kuti economy maso yathu ngati dziko mwina mukudzekonso mbali imeneyo for zimene zinabweranso mu nthawi ya democracy mwina mbali imeneyo muwunikirekonso. Zona da mfumu mbali imeneyo ngati dziko silinachite bwino ndikukhulupirira kuti mwina choyambirira mwina tione kuti chinapangisanso nchani kuti makampani athu aboma ambiriwa apezeke kuti agulitsidwa. Titachoka mu ufulu titapasidwa ufulu ndi azungu aja kuti talandirana ufulu odzilamulira tokha. Koma pakoneka ngati kuti enanso anabwera ndi kufuna kuti atisokonezere mayendesedwe athu azachuma. So zabe kuti kumbali azachuma sitili pa ufulu ayi palena ake bamene amatilambulira zochita kane kuza ndi chuma chathu cha dziko nimene tingayendetsere. Kuli mabungwe ndithu akuluakulu pa dziko lonse lapansi awiri mwina zinsachule mayina awo koma anthu ndikhulupirira kuwadziwa. So mu nthawi imeneyo kangati kuti imodzi mwa mabungwe awiri awawa ina akamati international choncho inauza dziko la Malawi kunena kuti makampani awawa aboma awawa amangononga ndalama za boma fasa apanga phindu ndi amene omwe agulitse aziyendesedwa ndi anthu amba. Fa boma sili maina kuti zikhali makampani boma likuena kuti liziona ntchito zina ndi zina ngati zachipatala ndi zina zote koma makampani awawa akungononga ndalama za boma mwagulitse sakupanga phindu ndi anamveradi anagulitsa makampani ndi anakhazikitsa bungwe limene limagulitsa makampani aboma amaitcha kuti Privatization Commission imene ndithu ankaitsogolera ndi amene anali vice president wa dziko lino mzimu wake usentendere Malemu Malewezi. Commission imene inagulitsa makampani osati manenaji makampani oti amalemba anthu ntchito mwina 1000 4000 8000 kampani imodzi mwachisanzo Mapeto David Whitehead pano pakuti Mapeto kale inkachita David Whitehead and Sons inkalemba ntchito anthu opitirira 8000. So makampani ngati amene anali aboma onse anagulitsidwa. Malawi Railways timati Malawi Railways inagulitsidwa panopa inagulitsidwa nthawi imene yoyo. So makampani onse anagulitsidwa zotsatira zake zinali zoti anthu uno mwayo ntchito ona pano kuvuta panopa boma anthu amene amalembera ntchito malingana ndi zimene anafotokoza president amene angopuma amene Lazarus Chakwera mzaka zambuyo amene amakamba nkhani yoti achita create mu mgwirizano wawo apanga create ntchito 1 million atafunsira ananena kuti
1 million ntchito zoti zipanga create kuti fa bomalo pano pa boma la Malawi kuphatiza onse amene akugwira ntchito mboma ka aphunzitsi ka ma ministry onse anthu ake sadutsa 200,000 amene amalembedwa ntchito so anthu 1 million otayika pati mwaona pamenepo kusenza kuti bomalo lilibe zambiri zimene kuchita kuti kusakulemba anthu ntchito koma kana khati makampani tikwanena kuti sanagulitsidwe ndeti ena mwa anthu amene akusowa ntchito pano akanatipeza mwayo ntchito umene kuja chifukwa boma likamakhazikitsa kampani sifuna kuti ipange phindu umafuna kuti ithandize kuti anthu apeze mwayo wa ntchito ndiye cholinga chake chachikulu cha boma kuti lisamalire anthu so mbali imodzi yosamalira anthu boma chapanenso kuti papezeke mwayo kuti anthu aja alembedwe ntchito ndi boma kuti anthu aja azitha kupeza thandizo so chifukwa choti ena kanamvera kuti ayi boma silipanga business mungotesa makampaniwo zimene zikupereka kuti pano pazi kutipatsa mavuto ambiri ana ambiri akuchita graduate chaka ndi chaka mwayo ntchito sikutani ngati njira imodzi mwina yongofuna kungochepetsa ululu umene anakumana nawo akamaliza maphunziro aku kachenjede ndi chakuti anabwesa kuti internship akumango atengana acho mwina kwa 6 months kapena 1 year akhale mboma muja atakuphunzira ntchito kenako akati basi ikatha 1 year chakuti basi nyamwano muzipita zatha so mwana amene mwamusunga kwa 1 year 6 months pa internship kamampasa ka allowance kenaka kochepa at least amayembeza kuti akamaliza pito ino mumulemba ntchito ndiye mukuti sochoka uzipita apita kuti chifukwa ku private sector nakonso kulibenso anthu ochuluka amene akulembedwa ntchito funa osali ndi zokhoma zimene akukumbana nazo amizimbe apa ndithu nthawi yatithera ndimafuna tsopano apa lero limene tunayo ditchuti mtsogolo wa dziko lino Professor Arthur Mutharika statement ya tsiku la lero ngati kukhala tsiku la chuti akambapo kunena kuti sitikhala ndi celebration momwe zimene kukhalira komano angopanga kuti celebration yake mwina tikhali nthawi ngopemphera ndalama zimene zimagwiritsidwa ntchito pa Independence Celebration Day zimakhala zochuluka nthawi ndi nthawi kuti mwina zimenezo zipite kuchitukuko cha dziko lino ngati mbali imodzi yofuna sopanga likava nkhani zachuma mwina mwazilandira bwanji and mukuona bwanji pa nkhani yamene tunena kuti we are still looking for ways kuti na dziko la Malawi tikuzokhalanso dziko lozidalira pa nkhani zachuma choyambirira tinene kuti nkhani ndi yabwino chifukwa choti anena kuti afuna kuti ndalama zimene zinagwira ntchito pa chikondwerero izi zigwire ntchito zina zaboma zofunikira koma mwina funso imene ngakhale ndinena kuti ndalamazo ndi zingati zoti tikazisamalira tikazisunga zipite zikagwira ntchito ma sector zena aboma akanatiuza kuti ndalamazo zochuluka bwanji masana nene chachiwiri kwa anthu amene amagwira ntchito mboma kwa anthu amene amakhuzidwa kwambiri kakhala pakuchitika zikondwerero ngati zizi kumatenga nawo gawo ndeti kwa iwo nkhani imeneyi ndikukhulupirira kuti sinakomere chifukwa choti amakhala kuti pamene pamakhala nawonso anachalira kuti apa ndalama zimene zikandi 2 billion kandi 3 billion yokhuza ndi zikondwerezi at least tikamachoka umene kuti kachokako ndi kenakake ndithu kuti mmatumba mumukhala mutatani mutalemerera ndikuti pamene kwa iwowo ndi bad news si good news koma good news ikhozokhala kwa Malawi kuti zachitika bwino tonse timudziwe Mulungu tipemphere tsiku la lero timudziwe Mulungu chifukwa ena amanama kuti ndalephera kumina kukumbukira Mulungu foti nali busy kwambiri kukonzekera za Independence Celebration event imene inachitika iji koma pano palibe no zonamizira kuti ayi nali busy nimayangana za transport nimayangana zakuti lero ndekuti aliyense alibe pothawira aleselera kwena kumudziwa Mulungu aleselero tikapemphere mipingo mwathu kapena tipite kumene konza mapemphero mavuto ndambiri tikapemphere Mulungu alowererepo chabwino mwina tsopano ndidziwa kuti ipango mano mwachangu changu celebration Independence Celebration time ene mungo just 30 seconds imakhala yotani time imakhala yabwino chifukwa pasina ngakangati aijo tsapo ulibe mwachangu changu 30 seconds okay celebration and time ene yakalero muthayi yakamuzu imakhala yoti imakhala yabwino koma ifo choti anthu amamba kukonzekera mwina miyezi ingapo nthawi ya celebration isanachitika njoka chona tsiku likafika ngati la lero anthu ndero makhala zisangalalo ndeti pano tuna pano pande kuti anthu avala amakhala atavala zovala zimene akula zatsopano anthu amavala zovala zatsopano tsiku ngati la lero ngati Christmas amakhala inde amakhala so ndero atakula zakudya zabwino nyama imachedwa tsiku la lero mbuzi ka nkhuku anthu amadya tsiku la lero ndikuti
zambiri zikondwere kumene anthu amafuna kuti akasangalala kumakhala kuti panopa ndito anthu anyamuka ali munjira akupita madera osiyanasiyana kumene kwakonzera malo kuti anthu akasangalale kumakhala zoyimba zosiyanasiyana nthawi imene kuti anthu amapita ku Zimbabwe kugwira ntchito amabwera ndi zoyimba chamati ena amati gumbagumba ena amati zodiac ndetu makhala anthu kuti akavina zinthu zimene ngati party ya celebration komanso ndetu kumakhala ano dziko ku stadium nthawi imene kuli chichiri Kamuzu stadium ndetu panopa ndetu kumakhala kuti aloda kwadzaza masitandi onse ndetu kuli zoonesa zosiyanasiyana asilikali akuonesa masewera osiyanasiyana apolisi ana askulu ndetu kumapetoka zonse zikachitika zonse kumakhala ku speech imene amayankhula anzatogwira ntchito mboma achipani komanso Kamuzu mapetoka ake ndi kumazakhala no masewero ampira anthu amasangalala ndithu zinthu zimayenda bwino panonso mbuyo muno kulipa kuti imene kumachitika izizi kangati kampira kokhandira kamasewero kamasewero ndithu makhala full of speeches full of speeches so malingana ndi nthawi bwina tisire pomweyo koma ndiyambikire kuti ali modzi amizimbe tathokoza kwambiri and mafotokoza ndithu mowunikira bwinobwino kuti Malawi ngati dziko tayenda motani kuchokera ndithu titalandira ufulu ozilamulira kuchokera ku ulamuliro wa utsamunda and lero tunena kuti Malawi ikwanitsa zaka 64 tukuzilamulira tokha and mwina timenayo kani nthawi yambiri chifukwa timafuna tione kuti we making a progress as a nation kapena tuli pati chikuvuta ni pati so I believe kuti next time tizakhalanso tikuyankhula nkhani ngati zomwezi kumabe tipereke mpata we don't have the whole day here and tingoyamikiranso kuti tinali limodzi pamenepo kutsatiranso program ya madyedwe awa and another thing it's just kungofuna kungopanga communicate kuti president akhululukira anthu 134 amene ndithu amaspanga save masentences osiyanasiyana so malingana ndithu ndi ulamuliro mamaka ndi mphamvu imwe mtsogoleri wa dziko lino amakhala nayo kuti akhoza kuchita ndithu pardon ma prisoners amene ndithu akupanga save masentences osiyanasiyana mndende zosiyanasiyana muno Malawi. Langa dzina ndi Tom Kamanga ati madyedwe angozo komanso ndiyamikire mzanga pamakina pamenepo Romeo Khazika amene samonetsetsa kuti yayi zonse zikuyenda bwino monga amene zayendera chonchi. Pakamera tinali ndi Prince Banda amenenso ndithu yayi amatenga zithunzi zokongola monga amene zakhala chonchimo. Kufikiranso tsiku lina pamene zabwerenso ndi program ya madyedwe awa ndingotipitiriza kuona ma programs zotsatira pano. Kanema wa GPS makumanose. Bakirando zina zimene zimadyedwa mu Malawi muno ena lusimuzidziwa unokukhaleso mwayi wanu bakhale